bon yehˬ laˬ piˇ ve, hk'aˬ hk'e sheˍ. Surprise te laˬ. A yehˬ shu ka k'oˍ jaˇ ve, maˇ ka te le. A yiˉ, a kuˬ laˇ lawˬ. A shu bu a ka te leh, a kuˬ laˇ lawˬ. A surprise laˬ yaꞈ ve. A hk'aˬ te leh laˬ ve kaꞈ ve, awˬ ni surprise laˬ. Surprise a shiˍ laˬ, zuhꞈ ma a ma laˬ yaꞈ miˇ. A ma, a ma. Ka paˇ te mawˇ baˬ yuˬ te dawˇ ve shu ka paw ve a shu te a ve le. Zuhꞈ ma kaꞈ a ma laˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a te a k'oˆ laˇ laˬ yaꞈ nyi. A te yawˇ hk'aˬ leh te a mawˬ. บอกว่าจะมีคนมาจากต่างประเทศ Nawˬ suh ve laˬ. Nawˬ suh ve laˬ. Hk'aˬ leh maˇ.